Já. Góðan daginn og verið velkomin í Hina Reykjavík, þáttinn þar sem við reynum að ræða við fólk sem fær ekki mikið pláss í meginströms fjölmiðlum. Í dag með mér hún Laufey Ólafsdóttir, eins og svo oft áður, og hjá okkur Regnsól Evu, en hann nemi við Listaháskóla Íslands og að vinna að einhvers konar heimildar vídeóverkefni sem kannar tíðarandann í Reykjavík. Góðan daginn. Góðan dag. Gaman að fá að vera með ykkur. Takk fyrir. Geturðu sagt okkur betur frá þessu verkefni sem þú ert að vinna akkurat núna? Já, ég fékk svona sérstaklega listastyrk frá Reykjavíkurborg á vegum Hinshússins sem svona úrræði fyrir ungt fólk. Og ég og Kamilla, bekkjarsystir mín, ákveðum að gera eins konar heimildar en samt meira eins og listaverk í vídeóformi tíðarandann í Reykjavík og við erum að taka viðtöl við alls konar fólk bara upplifunir þeirra í miðbæ Reykjavíkur og síðan erum við bara að klippa það allt saman núna og setja texta og svona og síðan verðum við með örugglega 2 sýningar. Við verðum með fyrstu sýninguna örugglega í lok mánaðar þar sem við sýnum svona fyrsta draft og síðan þá verðum við með fullklára verk í lok ágúst. Spennandi. En þú ert líka að gera töluvert fleira listatengt, ekki satt? Jú. Geturðu sagt okkur aðeins meira? Þetta mjög spennandi þess sem ég var að kíkja á Facebookinu hjá þér, sko. Já, takk fyrir. Ég vinn mikið með sjálfið og svona identities og svona sameiginlega meðvitund eða svona collective consciousness. Og dæmi verk sem ég hef verið að gera var að ég bjó til verk fitufordóma í COVID samkomubanninu. Það sem að ég kannaði einmitt svona innrætta fitufordóma með því að gera gjörning. Það sem ég var með livestream á Facebook og ég bakaði köku og síðan þá ætlaði ég að borða alla kökuna eða leit út fyrir það en síðan byrjaði ég að maka henni svona á mig eins og andlitsmaska. Þannig að kakan var þá einhvern veginn orðin svona íkon fyrir svona self-care eða svona sjálfsást sem mér fannst mjög skemmtilegt. Mér fannst mjög skemmtilegt að gera þetta fyrir framan fullt af fólki sem ég þekkti kannski ekki einu sinni. Og síðan gerði ég listaverk sem býr líka á netinu í COVID þar sem ég fékk innsendar sögur eða innsendar tilfinningar frekar frá fólki varðandi einangrunina sem fylgdi COVID og síðan myndskreytti ég og animeitaði myndirnar við textana og þetta verk býr á heimasíðu sem heitir Hvað segirðu 20.tumblr.com ef fólk vill kíkja á það. En já. Hvernig að segja þetta fyrir mig aftur svo við getum skrifað þetta hjá mér og skoða þetta? Hvað segirðu? Já, hvað segirðu 20.tumblr.com. Ok. Við getum sett líka á allt sem þú vilt í með útsendingunni. Já. Svo sannarlega. En já. Ég líka pínlítið forvitin að spyrja það eins út í þessari sameiginlegu meðvitund samfélagshópa. Geturðu sagt okkur eins meira frá því? Já, ég gerði verk í byrjun, nei, svona miðju seinustu önn. Það sem ég kannaði einhvern veginn sameiginlega upplifanir hinsegin fólks varðandi hárið þeirra. Og ég bara hef svolítið áhuga á því að fá rosalega margar upplifanir og setja það saman í graut
og einhvern veginn kanna hvort það sé einhver tenging á milli og mér finnst bara ótrúlega áhugavert að pæla í einmitt út frá sjálfinu, þú veist, hvað sjálfið samt líka einhvern veginn tengt sjálfum annara. Þannig að þetta svona rauður þráður í þinni list, eða? Já, svolítið. Mér langaði líka aðeins að spyrja þessi mynd sem sem þið eruð að vinna að. Hvar verður hún sýnd? Verður hún sýnd í bíóhúsum eða sjónvarpi eða? Sko, við erum að hafa samband við Lofthostel núna og mögulega Gaukinn, en við erum bara að reyna að finna venue til þess að sýna það live, eða til þess að fá áhorfendur til þess að vera með okkur. Já, að hafa svona screening party eiginlega. Og síðan ætlum við líka að reyna að vera menninganótt. Og já, við erum bara að reyna að fá fólk frekar til okkar til að horfa á þetta með okkur. En annars setjum við þetta á netið á Vimeo líklegast. Og við ætlum líka að hafa samband við kannski RÚV. Mér bent að RÚV 2 væri kannski til í að taka þetta upp eða hjálpa okkur með þetta. Já. Þetta já, eins og þú sagðir, þetta kannski líka hlutur af upplifun, sameiginlegri upplifun, eða? Já, svolítið. Þetta svona, við erum einmitt að kanna rosalega mikið sameiginlegar, eða ekki sameiginlegar, bara upplifunir fólks í miðbænum í Reykjavík og setja einhvern veginn saman í samhengi við hvort annað. Má ég spyrja bara svona aðeins áfram út í þetta vídeóverk. Þú talar að fá upplifunir fólks. Hvað hvernig sögur eru það að fá? Eða eru það að fá bara fólk bara, þetta er geggjað, eða eru það að fá fólk að segja frá, þú veist, við áttum svona kvöld og gerðum þetta, eða hvernig, kannski allur gangur á því? Jú, það er allur gangur á því, sko. Við höfum fengið eina prakkarasögu úr Austurbæjarskóla. Mér fannst hún mjög skemmtileg. Síðan höfum við fengið bara alls konar fallegar minningar úr miðbænum og ekki svo fallegar minningar líka. Já. En já, við erum svolítið bara svona að fá fólk til þess að segja ykkur stuttlega frá, eða ekki stuttlega, fólk ræðir svo sem alveg hvernig það segir frá sögunum sínum. En já, við erum líka með staðlaðar viðtalsspurningar sem við klippum líka saman við sögurnar. Og það hefur komið mjög mörg falleg moment út úr þessum viðtölum sem ég er mjög spennt að sýna öðrum. Og hvaða fólk er þetta? Er þetta alls konar fólk á öllum aldri eða hvað Já, þetta er ekki alveg öllum aldri. Við tökum ekki viðtöl við yngri en 18 ára. Bara út af persónuverndarlögum. Og það er betra bara að því að annars þurftum við að fá samþykki frá forráðamanni og það er bara auka liður, þannig við erum að taka viðtöl við fullorðið fólk. Ég held að við séum að spanna frá 18 upp í svona 50 og. Við höfum ekki fundið eldra fólk til að taka viðtöl við, en það kemur væntanlega bara í framtíðinni, eða náinni framtíð. En hingað til erum við með, já, frá ungu fullorðnu fólki upp í svona miðaldra fullorðið fólk. Já. Og af öllum kynjum og... Já, af bara alls konar flóra af fólki. Já. Nú ert þú líka uppistandari. Já. Og ert partur af svona hinsegin stand-up hópi sem heitir Soulflow Comedy. Geturðu sagt mér aðeins frá þessum hóp og hvað þið eru að gera? Já, sko, það er mjög fyndin saga hvernig ég byrjaði. Ég var búin að mæta á nokkur kvöld á Gauknum sem er alltaf á mánudögum klukkan 8 held ég núna. Og ég var búin að horfa á vini mína fara upp á svið og allt í einu ákvað bara, já, ég ætla að gera þetta núna. Og bara ákvaða staðnum að ég ætla að fara upp á svið. Þannig ég fór upp á svið og mér gekk bara ótrúlega vel, þannig ég hélt því bara áfram. Þetta var engin eitthvað svona langtíma ákvörðun, ég bara ákvaði þetta allt í einu eitt kvöldið og
hér er ég hálfu ári seinna og get kallað mig uppistandara þar sem ég hef gert uppistand núna nokkuð oft. En já, Soulflow Comedy var stofnað af 3 konum sem heita Cruz, Kat og Kimmy og þær gerðu eða byggu til þennan hóp sem andsvar við karllægu menningunni sem fylgir stand-upi og vildu búa til meira svona wholesome safe space fyrir konur og hinsegin fólk til þess að koma fram án þess að hafa miklar áhyggjur af umhverfinu. Og mér finnst það bara ótrúlega falleg pæling hjá þeim og já. Já, þannig já, sem sagt þessi kvöld á Gauknum, þetta er bara svona open mic kvöld eða? Já. Þetta eru svona open mic kvöld og maður getur skráð sig fyrirfram líka. Já. Og svo lengi sem maður er kona eða hinsegin þá getur maður tekið þátt. Okay. Þannig að þetta er svona hugsað sem einmitt, já, því að við náttúrulega vitum öll að þessi bransi er svolítið karllægur eins og þú sagðir. En já, og svona cis-karllægur. Já, mjög cis-hetero-karllægur. Þannig að mjög ekki út fyrir kassan. Nei. Og oft á tíðum eru brandarinni líka svolítið í takt við það, svolítið svona out of touch við hvernig heimurinn getur verið fjölbreyttur. Og oft bara svona brandarar sem eiga kannski ekki við lengur. Nei, einmitt. Eins og nýleg dæmi hafa sannað. Já, einmitt. Já, akkurat. Því að þú sendir mér smá brot af ég sé þú gerir svolítið grína sjálfið þér, eða ekki? Já, einmitt. Það er partur af hvað ég er ótrúlega upptekin af sjálfinu. Mér finnst mjög skemmtilegt að pæla í sjálfinu og einhvern veginn í uppstandinu mínu ger ég grína hvað ég á mér mörg sjálf og hvað ég identifæja við marga hluti og sérstaklega svona jaðar hluti eins og þú veist, ég byrja alltaf uppstandinu mitt að segja hæ, ég heiti Regn og ég er vegan, feitur, tvíkynhneigður, kynsegin, bipolar, femínísku listnemi sem er alveg bara þvílík runa af svona sjálfsmyndar faktorum og já, mér finnst bara ótrúlega mikilvægt að pæla í þessu og leyfa sér að gera grín af sína eigin sjálfi. Einmitt, það er langaði kannski aðeins líka að koma inn á svona hvernig það er í raun að vera kynsegin listamaður eða listamanniska, er það eitthvað svona sérstakt issue sem að Sko, við erum ekki mörg en samt finnst mér mjög mikið að kynsegin fólki vera listrænt, sko og þannig kannski prósentulega séð eru að herra hlutfall af listafólki. En við náttúrulega erum svo ótrúlega fá sem erum kynsegin þannig að það er ekki sýnileiki sem að við þyrftum kannski á að halda. Og það eru margir sem vilja ekki setja sig í kassan að vera kynsegin listamaður en mér finnst það vera svolítið mikilvægt til þess að fólk skilja hvaðan ég er að koma og hvernig ég vinn listina mína. Og þú veist, það er andinn í skólanum, til dæmis í Listaháskóla Íslands núna, er ekkert mjög pólitískur. Það er meira svona ljóðrænt og fagurfræðilegt í gangi núna. Þannig að mér finnst ég oft að vera svolítið eitt í því að vera pólitískt og vera með að taka svona mikið á sjálfinu og jaðarsettum hópum og svona jaðarsettu sjálfi. Þannig já. Mér finnst það ætti að vera meira kannski af ungu fólki að gera aðeins pólitískari list. Af því að allt fólki í bekknum mínum er mjög pólitískt þenkjandi og pælir mikið í pólitík en það sést kannski ekki endilega í listinu þeirra. Já.
þetta einmitt líka kannski já, það svona, manni finnst þetta einmitt svolítið tilheyra einmitt að tjá sína tilvist og pólitík í gegnum listina, en það kannski ekki endilega sem að sýnileikinn kemur á sama tíma, því að það er mjög oft flókin svona samtvinnun af einmitt útilokun, þó að það sé á sama tíma meðtekið kannski innan listaheimsins, þá kannski útilokunin, það kannski rangt hjá mér að hún sé kannski meira utanfrá en innanfrá, eða það hvort tveggja? Þegar stóðstu spurt. Afsakið, þetta var ekki mjög vel orðað heldur, en ég vona að vita hvað ég var. Sko, ég held ég get ekki sagt til það. En það er náttúrulega mikill munur á fólki sem að nýtur listar og fólki sem að býr til list. Og það er alveg svolítið svona oft stéttaskipting þar á milli. Þannig kannski, ég veit ekki alveg, ég er ekki alveg viss. Já. Við náttúrulega vorum með við höfum rætt áður svona menning og listi í hinni Reykjavík, og einmitt vorum með viðtal fyrir, svolítið síðan við Indu Gerstsson. Indu Eldborg, doktor Indu Eldborg, sem var með mjög góða sýningu í bara hinsegin listafólk, sem náttúrulega var bara útilokað svolítið frá listasögunni, íslenskri listasögu. Þannig þetta allt svona, þetta alveg ótrúlega stutt síðan sem að svona hinsegin listi meðtekin af mainstream. Þannig ég held einmitt sko að mín kynslóð muni koma alveg frekar sterkt inn með sérstaklega trans og hinsegin svona listasögu í Íslandi. Já. Já. Einmitt. Af því að svo einmitt náttúrulega hinsegin heimurinn líka að þróast, þannig að þetta já. Einmitt. Daniel, er þú með spurningu? Ég svona búin að vera að reyna að ýta barni út úr herbygginu, þannig að ég svolítið svona búin að vera bara að njóta þess að fá að hlusta á. Ég viðurkenni alveg fullkomlega að ég er ekkert rosalega fær endilega að tala rosalega djúpt list. En mér langar kannski að spyrja Regn ef það er ekki of persónulegt, bara varðandi stöðu kynsegin fólks á Íslandi. Bara svona kannski í einhver svona pínu grófum dráttum. Hvernig eða hvort þú mætir fordómi í samfélaginu, varðandi persónufornöfnin og slíkt ýmislegt, sko. Já, sko, það sem ég er að berjast mest við er bara að fólk átta sig ekki á því endilega kynsegin fólk sé til, og mjög mikið svona erasure í gangi. Og til dæmis, ég er rosalega oft ránkynjað á veitingastöðum, á kaffihúsum, á börum, út á götu. Fólk gerir alltaf ráð fyrir kyni annarra án þess að spyrja. Og ég á svolítið erfitt með það, og síðan líka bara, hvað tekur langan tíma fyrir fólk að byrja að æfa sig að nota rétt fornöfn. Fólk er alltaf bara já, ég þarf að æfa mig, en síðan gerir það ekki. Þannig ég er að velta fyrir mér hvort ég ætti að hafa svona sérstakann hán-hitting í samtökunum, þar sem allir myndi bara nota að fornöfni hán yfir eina kvöldstund og æfa sig svoleiðis. En já, það er aðalega, sko, fyrir mér er það persónulega, sko, ég verð ekki fyrir mikilli transfóbíu af því að fólk gerir alltaf ráð fyrir að ég sé kona, sem er ekkert mjög skemmtilegt heldur. Og en í þau skipti sem ég hef farið út og litið kannski aðeins karlmannlegri út og kannski sett á mig yfirskegg, mér finnst það mjög gaman að mála mig og setja mig yfirskegg. Ég hef aldrei lent í neinum leiðindum þá. En ég held samt að þá sé fólk sem bara, já, haha, þetta er kona með yfirskegg og pæla ekkert meira í því. En samt innan míns hóps og sérstaklega bara, bekkjarsystkini mín og fólk sem ég er umkringt, er
rosalega umburðarlynt og rosalega að reyna sitt allra besta við að láta öllum líða vel og passa sig á fornöfnum og kynjarétt og svona. En staða kynsegin fólks á Íslandi þetta alltaf að koma vonandi. Já. Það voru lög samþykkt fyrir ári síðan kynrænt sjálfræði og inn í því átti fólk að geta valið að vera þriðja kyn í þjóðskrá og að það ætti að vera ólöglegt að hafa bara valkost á 2 kynjum í til dæmis umsóknum og svoleiðis. Akkurat. En það hefur ekki komið í gegn ennþá. Ég ákvað bara upp á flippið að gá hvort ég geti breytt daginn og það var ekki hægt. Þannig, og þau hafa ennþá tæplega hálft ár til þess að vinna úr þessu. Þannig að ég sé ekki fram á að geta breytt nafni kynskráningu fyrir þá, sem að mér finnst svolítið leiðileg bið. Og ég veit að mörgum öðrum finnst það líka. Því trúi ég. Mér langar svona kannski lokin að það svona síðasta sem mér langar að fá að spyrja bara að því ég hefði þig hérna og ég sjálfur bara rosalega cis kall og hef aldrei þurft að spá í neinu svona og öðru. En rétt, hvernig orða þetta? Viltu að fólk bara einfaldlega spyrji þig? Hvaða persónufornafn þú kjósir og hvernig endingar best að nota og bara eins og ég viðurkenni, ég þurfti að spyrja áðan sjálfur varðandi endingar við persónufornafni hán, þetta er hluti sem maður ekkert mikið að upplifa og það ekkert mikið talað í samfélaginu. Þannig að það bara best að spyrja. Já, það er langt best að spyrja bara og sérstaklega að maður óöruggur með það að bara spyrja. Það sem ég finnst mjög gott að í svona feminískum umhverfum oft byrjað fundi og spjöll og svoleiðis á fornafnarhringjum og nafn á fornafnarhringjum sem að mér finnst mjög þægilegt af því að þá get ég sagt frá fornafnunum mínum án þess að ég þurfi að koma út fyrir fólki á mínum eigin forsend eða svona að ég þurfi að taka fyrsta skrefið við að segja hæ, ég heiti Regn, ég nota fornafnið hán í staðinn fyrir að bara normalæsa allir segi fornafnin sín af því að maður getur aldrei vitað að það fullt af trans- og kynsegin fólki sem lítur út fyrir allt annað kyn en það og bara það að spyrja fornafn og normalæsa að spyrja fornafn bara af hinu góða og það að spyrja fólk ekkert feimnismál, það finnst allavega öllu transfólki sem ég þekki finnst bara mjög gaman þegar það spurt og að fólk sé þá bara vist með það eftir á. Ok, frábært. Gott að vita. Já, það ekki. Algjörlega. Laufey, varst þú með eitthvað meira? Já, nú heyri ég ekki. Afsakið, þetta var ég. Glemdi að mjúta sjálf á mig. Við erum fagmenn. Já, algjörlega sko, alveg topp pró. Nei, ég var bara svo mikið að hlusta. Já, að því þú ert í, við vorum að tala áðan með grínið, svona úrelt grín og fleira. Þú varst einmitt að segja að akkurat þegar þú situr á því yfirvaraskegga, þá það svona einhverjum sem finnst það eitthvað fyndið. En þetta einmitt svona eitt af því sem verið svolítið að tækla og það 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 að setja fólk í önnur kyngerfi ekki grín. Einmitt. Þetta eitthvað sem verður mikið vart við? Sko, ég mikill aðdáandi drags og mér finnst eiginlega bara fólk alltaf í dragi. Sama hvort það sé cis eða trans. Það alltaf allir í dragi. Af því að kyntjáning í rauninni bara drag. Þannig að ég skil alveg að sumum finnist það fyndið þegar fólk brýtur aðeins upp að það. Af því að það það sem sjokkar að fólk finnst fólki fyndið. Og í rauninni grín bara eitthvað óvænt, eitthvað sem þú bjóst ekki við. Og það svona fyrir fólk að hlæja. Þannig ég skil alveg
að fólki getur fundist það fyndið þegar ég setja mig yfir að skegg, af því það er óvænt. Og en það réttlætir samt ekki að gera grín að fólkinu. Eins og til dæmis, ef maður sér kannski konu út á götu sem kannski er með skegg eða er í óvenjulegum fötum eða eitthvað og þú veist, það er óvænt. Þá er það kannski pínu fyndið en maður má samt ekki gera grín að því. Þú veist, maður verður bara svona að þú skilur hvað ég meina. Já. Þetta er líka kannski spurning samhengi. Já, einmitt. Algjörlega. Já, einmitt. Og því að það er líka náttúrulega samfélagið okkar er bara ört að breytast og Einmitt. Og auðvitað ætti maður náttúrulega ekki að kippa sér upp eða ef fólk er kannski óhefðbundnum svona kyngervi. Maður ætti ekki að kippa sér upp eða, en það er bara raunin að við erum ennþá svolítið föst í cis-normatífum pælingum og það er svolítið erfitt að koma sér út af þeim. Þannig að ég álasa ekki fólki fyrir að finnast það fyndið. Nei. En það þarf ekki að gera grín að því heldur. Nei. En finnst þér þetta vera kynslóðaskipt? Finnst þér yngra fólk og jafnvel börn vera meira líbó gagnvart svona? Já, sko, ég var að vinna með börnum í sumar, áður en ég byrjaði að gera sviðsmyndina. Og ég kom út fyrir þeim í nokkrum sinnum af því að þau eru svo mörg og þú veist, náttúrulega vissi ekkert öll og yfirleitt þegar ég kom út fyrir þeim þá voru þau bara eitthvað, já, ok, og hvað? Og það var alltaf svolítið eða svona underwhelming og eða sem er samt bara fínt, sko, af því að börnin eru búin að læra svo margt af eldri kynslóðum sem ég finnst ásamlegt. En ég held einmitt að það sé, þú veist, eldri kynslóðurnar sem eiga erfiðast með þetta. En síðan kemur fólk manna alltaf á óvart. Fullt af gömlu fólki sem ég þekki er ótrúlega ok með þetta og kippir sér ekki upp við þetta. Og meðan annað fólk kannski er mjög fast í kynhlutverkunum sem það ólst upp með. Þannig að þetta er bara persónubundið en samt. Já. Samt pínu kynslóðaskipt. Já. Maður tekur alveg eftir því. Já. Ég held að sé aðalega einmitt kannski miðaldra fólk. Ég held að elsta fólkið sé kannski bara ekkert að pæla mikið í þessu. Og finnst bara flott að unga fólki sé það sjálft. En það er svona, kannski svolítið svona 50 og upp úr kannski. Já. En það er allir að læra og ég hef ekki orðið fyrir neinum miklu, til dæmis eins og hatursorðræði eða neitt. Ég hef alveg sloppið við það. Sem er mjög jákvætt. Já. Já, ég held að við erum bara förum að slá botninn í þetta viðtal en viljum alveg endilega fá að fylgjast með þér áfram þannig að og eins og ég segi, við getum sett linka ef þú ert með einhverja en þá bara langar mig að þakka þér innilega fyrir Regnsól Evu og við bara hvetjum fólk til að fylgjast með því sem þú ert að gera. Já, takk fyrir að fá mig. Bara takk sömuleiðis. Og takk Daniel, við kveðjum úr hinni Reykjavík. Bless, bless. Bless, bless.